Guys, sari kaham jotono no iko amasong muya rohmani boro ayang jentani phaiti bekna dara gosono rohormani iko jeng tabuk mano khubinai sari bermang butui khlaijanai der sobai iko naitongdi iko waisabena sarok bokhorok haike bokhorok mulip khajak bokhanai pura bokhanai jongtara oise Asuk ke besagana ke biji mang ke ba bokhnai pura sarok bokhora haike milip ke khaju ko bursi haike khaju kiting khawi se muya khoi tangka tabu hingkang kai naitung din norok bai muya khoginai an bari o tam kaijak tong norokna ang phonok nai amsungno tasung muya khonai biu muya khonai o sata What himi ale bahan maya guys tabuk bari o hapaijak 150 khagina na hine ikan 150 rawis tongmai kha online tangsa gere asuna ne gayang guys amsuno iko muya bai kisa buti chadraba asungno khaksinai tek tongo khaglia guys inge ani bari o hapkaba norokno kisa phunugana an sosa buthai busubangui tongkha bising i sar tola o iko omo thaisa hingkatei iko omo thaisa hingkatei tongo hingkai omo chikon sappe tong iko kosok jong kamo khangnanai haigan thain thedam sogi thangmai kama sargya hingkai iko omo thaisa hingkai iko omo thaisa omo bukhri omo bubar sakaya ko iko omo bubar kaya ko omo thaisa omo kora rei tong iko hingkai yang kotor tongo iko iko mo thaisa hingkai yang bo thaisa iko oma oro bo tongo iko beser omo thaisa hingkai tei iko omo thaisa amsono an sosa tebse sakaro tongna kora ro asuk sijak yata nukjoya mia puro oran thaisa iko oran thaisa kumun busulai narangna hinton mase sogi thamika busulai narang malia kotoma kumun yang tonga ni iko arobo ang naran tabu phunukana henine watai thabai draba thanda oi tong iko an haising kaimani mogodam ro an bari chikon sawono ui kaimani ang hingkai iko yang bo tongo sosa buthai nubai khana nora habana kaham ka nugdo nuya saimia bising ro tongo kabangma hingkai yang tui phuno na iko aro bo tongo tola thaisa saka thaisa bising rogo tongo aro bo motamuti nogo thangrana tabo salbo thangkaba tabo hingke 150 bai muya butui khlai songnai norok nugui manano naitongdi hontalai nagrana tabo muya mosoro kunphan riyako bini suman butui kisa muphunai nagrana kolai regrana tabo iko butui rang sisiam kha mo butui rang baikhe moso huljak rei rwnai gete berma rei rwnai ta butui rang rasitang guys bini bwsakni butui kalthangka iko tabo ang butui rei rwnai kutubui tongkha ani mui tabo kolai rwnai ang
Berong busuk. Kisa kutu gerathang, angkai tarpore yo 150 rwnai ang. Angkai tabo ang 150 isnai, senamui akoi tonjakba. Terso mona nai ada heda, isni kya. Terso asu belai kabang tipiji ang, belai kabang hanggang kathau ya na. Tabo kholobai tongrana. Siropai tongo, kapan bati besi kholobang. Kutubai tongo. Banta se khol tipijalo ya tahin puro banta kholi manai granai tabo. Olam mui munbai rnai ta. Iko banta kholi tipika tabo ang mo susawi ne rei rnai mui ya. Kari sinai masa berong butui gengke market thogo butui sao ba. Banta roi man bahima kan kaman suka. Tinile an mui thoksinai mang son naikhe alamo hai berong butui ram thokjo ang. Bari tongmani bu bisa misani kawya. Bari tongkhain ke je nijini isa. Nangbo puro khagui songai sanai. Songai sai mano phongo phano sari phano. Paijanai hingke bazar thayase man thogya. Yaduba dol ro bari tongkhain ke norok bo haikeno mui rok kai sadi te kisala rang kom bai yuguta bari jaga khajinai tongkhainke khasa khlai di mui khthang kai di te kisala mui khthang rok painani yuguta rang kom bai sauta asa kawro bo sana nai ya mui sungtu na norok bai kisa o kawno share khaikya an kok chaya tongkhe nakar bai di dol rok Karena songkhang iko ani 150 ro kaisa kaisu kepek tongmikha karena tabo somjanai guys mui songbai iko togno mairong rei rekha borok hamnan bagi borokno romnani phansa kalaisisa borok haino romjao borokno haino romui somanta paikso song tawro mani mangnei angkai ko bsajak deli na toksa bsa purun theke ro romui loi hingke ba borok na haino romui na sowi mano khariya borok